Voici un résumé complet de la vie et de la carrière de Julio Iglesias, l'icône absolue de la chanson romantique et le crooner hispanique le plus populaire de l'histoire de la musique. Un destin bouleversé par le hasard, né à Madrid le 23 septembre 1943. Julio Iglesias se destine d'abord à une grande carrière sportive. Jeune gardien de but prometteur pour l'équipe réserve du Real Madrid, il mène de front ses études de droit. Cependant, le jour de ses 20 ans, un terrible accident de voiture brise ses rêves d'athlète. Paralysé pendant près de 2 ans, ses chances de remarcher sont alors jugées infimes par les médecins. C'est durant sa longue convalescence à l'hôpital qu'un infirmier lui offre une guitare pour l'aider à rééduquer ses doigts. En grattant ses premières cordes, le jeune homme se découvre une passion salvatrice et un talent insoupçonné pour la composition et l'écriture de textes. L'envolée internationale et le style crooner. Une fois rétabli, Julio Iglesias abandonne définitivement le football, mais termine son cursus universitaire. En 1968, il remporte le célèbre festival de Benidorm avec le titre La vida sigue igual, marquant le coup d'envoi officiel de sa carrière musicale. 2 ans plus tard, il représente l'Espagne au concours Eurovision de la chanson avec le morceau Gwendoline, se classant à la 4e place. C'est le début d'une ascension fulgurante. Son charme ibérique, sa voix de velours, sa gestuelle unique sur scène, la main sur le cœur et les yeux mi-clos, et son style de crooner élégant séduisent instantanément le public européen avant de conquérir l'Amérique latine. Le roi du croisement linguistique, la véritable force de Julio Iglesias réside dans sa capacité phénoménale à chanter dans une multitude de langues, abolissant les frontières culturelles. Dès les années 70 et 80, il enregistre ses plus grands succès en espagnol, en français, en italien, en portugais, en allemand et en anglais. Le public francophone tombe littéralement sous le charme de tubes intemporels gravés dans les mémoires, tels que « Je n'ai pas changé, il faut toujours un perdant. Vous les femmes, où est passée ma bohème ?» En 1984, il s'attaque avec brio au marché américain avec l'album Miss and Bel Air Place, qui comprend le célébrissime duo avec la légende de la country Willie Nelson. To all the girls I've loved before. Ce titre se classe au sommet des palmarès internationaux et consolide définitivement son statut d'icône planétaire. Au fil des décennies, il multiplie les collaborations prestigieuses avec les plus grands noms de la musique mondiale, de Stevie Wonder à Diana Ross, en passant par le grand Frank Sinatra. Un succès phénoménal en chiffres, Julio Iglesias, c'est l'homme de tous les superlatifs et de tous les records dans l'industrie phonographique mondiale. Vente mondiale, plus de 300 millions de disques vendus à travers le globe, ce qui le classe parmi les 10 plus grands vendeurs de l'histoire de la musique. Discographie, plus de 80 albums enregistrés dans 14 langues différentes. Distinction, récipiendaire d'un prix Grammy d'honneur pour l'ensemble de sa carrière, ainsi qu'une étoile sur le célèbre trottoir
devint renommé. Il a reçu plus de 2600 disques d'or et de platine au cours de sa vie. Un exploit inégalé. Vie privée et héritage, grand séducteur devant l'éternel. Sa vie sentimentale a longuement alimenté les pages des magazines du monde entier. De son premier mariage avec la journaliste Isabelle Preisler naissent 3 enfants, dont Chabeli, Julio Junior et le futur phénomène de la musique pop internationale, Enrique Iglesias. Plus tard, il refait sa vie aux côtés de Miranda Ringsburger, avec qui il a 5 autres enfants et qu'il épouse après 20 ans de vie commune. Aujourd'hui, Julio Iglesias reste un symbole absolu du romantisme musical, de la nostalgie et de l'élégance sur scène. En exportant la musique espagnole et latine aux 4 coins de la terre, bien avant l'avènement de la mondialisation numérique, il a ouvert la voie à des générations entières d'artistes hispaniques sur la scène internationale, inscrivant définitivement son nom au panthéon de la culture populaire du XXe siècle.